¿Sabías que tu gato es incapaz de saborear un pastel? Aunque lo lame con gusto, no siente absolutamente nada dulce. Y no es porque no le guste, es porque su lengua no puede detectarlo. Los gatos no tienen los receptores genéticos para el sabor dulce. A diferencia de los humanos y perros, que sí disfrutan un caramelo, tu gato simplemente lo ignora. Esto se debe a su naturaleza carnívora. En la evolución, nunca necesitó identificar azúcares porque solo cazaba carne. Así que la próxima vez que te rechace un postre, no es desprecio, es instinto felino. Seguime para más datos que nadie te cuenta.